Sous le ciel étoilé, nos âmes vagabondent, comme deux rivières aux courbes profondes. Dans le murmure doux de la brise légère, nos cœurs s'enlacent, unissant la lumière. Ton regard, un phare dans l'obscurité, éclaire mon chemin, doux reflet de l'été. Chaque mot chuchoté, une promesse en fleurs, un chant d'amour pur, une douce lueur. Tes mains sur ma peau, caresses de soie, tissent l'étoffe d'un rêve en émoi. Et dans le silence où le temps se suspend, nos âmes dansent, délicates, lentement. Où la lune se mire dans l'étang de tes yeux, se dessinent des mondes, des cieux mystérieux. Chaque battement d'aile, chaque souffle partagé révèle la beauté de nos cœurs enivrés. Ensemble, nous écrivons l'histoire des saisons, l'écho de nos rires, de nos douces passions. Et dans l'horizon, là où le jour s'achève, s'épanouit l'amour, une fleur qui s'élève. Toi, mon tendre amour, étoile de ma nuit, à travers le temps, à travers l'oubli, nous serons les vers d'un poème éternel gravé dans les cieux, amour providentiel. Sous le ciel étoilé, nos âmes vagabondent, comme deux rivières aux courbes profondes, dans le murmure doux de la brise légère. Nos cœurs s'enlacent, unissant la lumière. Ton regard, un phare dans l'obscurité, éclaire mon chemin, doux reflet de l'été. Chaque mot chuchoté, une promesse en fleurs. Un chant d'amour pur, une douce lueur. Tes mains sur ma peau, caresses de soie. Tissent l'étoffe d'un rêve en émoi. Et dans le silence où le temps se suspend, nos âmes dansent, délicates, lentement. Où la lune se mire dans l'étang de tes yeux, se dessinent des mondes, des cieux mystérieux. Chaque battement d'aile, chaque souffle partagé, révèle la beauté de nos cœurs enivrés. Ensemble nous écrivons l'histoire des saisons, l'écho de nos rires, de nos douces passions. Et dans l'horizon, là où le jour s'achève, s'épanouit l'amour, une fleur qui s'élève. Toi, mon tendre amour, étoile de ma nuit. À travers le temps, à travers l'oubli. Nous serons les vers d'un poème éternel, gravé dans les cieux, amour providentiel. Sous l'ombre d'un vieux chêne, je t'écris, doux murmure, tendre pensée en souci, dans le jardin secret de notre passion, épanouissent des rêves, comme une chanson. Tes yeux, deux étoiles dans la nuit abyssale, éclairent mon cœur d'une lueur astrale, et lorsque nos mains se frôlent en silence, ton sourire, doux rayon de soleil couchant, chasse les ombres, rend mes jours éclatants. Chaque mot que tu dis, chaque geste léger, est une caresse que je ne peux oublier. Mélodie au doux parfum d'été, éveille en moi des feux que je ne peux dompter. Alors je t'offre ces vers, humble bouquet, tissé de tendresse, de passion, de vérité. Car notre amour, tel un fleuve indompté, s'écoule avec force, jamais apaisé. Et dans le grand livre de nos jours à venir, je veux écrire à l'encre de nos désirs. Sonnet de l'amour éternel. Quand le doux rayon d'or caresse ton visage, chaque étoile s'incline en redoublant de flamme. Mes pensées, enchaînées à la plus belle image, flottent tel un parfum au gré de ton âme. Ton rire est l'écho de l'hymne des cieux, éveillant en moi des rêves infinis. Tes yeux, miroir brillant de mystères radieux, rendent l'univers pur dans sa douce harmonie. Ah, que d'étoiles se sont perdues dans l'ombre, pour chaque instant volé à ce monde effréné. Sous l'azur des promesses, notre amour succombe, dans le jardin secret où nos cœurs sont liés. Ainsi, pour l'éternité, je t'offre mon cœur. Un trésor d'infini, un poème en douceur. Il était une fois, dans un petit village perdu au cœur des montagnes, un sombre sorcier qui avait emprisonné le soleil dans une tour de pierre noire. À cause de lui, le village avait été plongé dans l'obscurité, et les fleurs ne poussaient plus, laissant place à un paysage désolé et triste. Mais en ce triste lieu vivaient deux sœurs sorcières, Aveline et Liora. Aveline était celle qui maîtrisait les éléments, capable de convoquer le vent et d'appeler la pluie, tandis que Liora, plus âgée, avait le don d'interpréter les rêves et de voir les vérités cachées. Un jour, alors qu'elles se consultaient sur le sort de leur village, une petite flamme apparut devant elles. Elle dansait et scintillait, comme si elle avait une volonté propre. Mais pour cela, vous devez trouver le cœur de la lumière, caché dans le labyrinthe qui a des ombres, le domaine du sorcier. Les sœurs, déterminées à sauver leur village, acceptèrent de suivre la flamme. Ils s'aventurèrent dans le labyrinthe. Les murs étaient sombres et étouffants, peuplés d'apparitions effrayantes qui tentaient de les en dissuader. Aveline, avec son pouvoir du vent,
créa des bourrasques qui dispersèrent les ombres, tandis que Liora utilisait ses visions pour voir les chemins sinueux qui menaient à l'intérieur du labyrinthe. Après de nombreuses épreuves, elles atteignirent une salle immense où se tenait le cœur de la lumière, pulsant d'une énergie éclatante. Mais le sorcier était là, attendit avec un sourire malveillant. « Vous pensez pouvoir me voler ce qui m'appartient » ricana-t-il, « vous ne savez pas à qui vous avez affaire. » Le sorcier lança des éclairs noirs, mais Aveline et Liora unirent leurs forces. Avec l'aide de la flamme, elles conjurèrent un bouclier de lumière. Liora envoya une vision au sorcier, le plongeant dans ses peurs les plus profondes, tandis qu'Aveline, avec toute sa puissance élémentaire, libéra une tempête de lumière éblouissant le sorcier. Profitant de la confusion, la flamme se précipita vers le cœur et l'enveloppa de sa chaleur. Le cœur se mit à trembler et à vibrer avant d'émettre un rayon de lumière éclatant qui résonna à travers le labyrinthe. Le sorcier cria, mais la lumière le repoussa derrière des murs d'ombre, son pouvoir s'étiolant dans le vent. Aveline et Liora récupérèrent le cœur de la lumière, qui s'éleva dans les airs et se mit à briller intensément. Ensemble, elles prononcèrent une incantation, et un rayon de lumière jaillit, en direction de la tour où le soleil était emprisonné. La lumière frappa la tour et les pierres noires se mirent à scintiller, se fissurant lentement. Enfin, avec un dernier éclat, le soleil fut libéré et inonda le village de sa chaleur et de sa lumière bienfaisante. Les fleurs se mirent à fleurir à nouveau et les villageois émergèrent de leur maison, éblouis par le spectacle. Aveline et Liora, fiers de leur victoire, remercièrent la flamme de l'optimisme, qui dansa autour d'elles avant de s'évanouir joyeusement dans le ciel ensoleillé. Et ainsi, le village retrouva la lumière du soleil grâce au courage et à l'unité des deux sœurs sorcières, qui avaient appris que même dans les ténèbres, l'espoir et la solidarité peuvent triompher. Une sorcière blonde et une sorcière brune se retrouvaient chaque mois de pleine lune dans une clairière enchantée pour échanger des potions et partager leurs secrets. La sorcière blonde, avec ses longs cheveux dorés, était connue pour sa douceur et sa capacité à apaiser les cœurs avec ses potions d'amour. La sorcière brune aux cheveux de jais était réputée pour son esprit vif et ses sorts de protection. Un soir, alors qu'elles concoctaient une nouvelle potion ensemble, une ombre mystérieuse surgit à travers les arbres. Intriguées, elles décidèrent d'enquêter. Cette aventure les mena à découvrir une ancienne prophétie, reliant leur destin à celui d'un village voisin en danger. En combinant leurs talents, la sorcière blonde et la sorcière brune réalisèrent qu'elles pouvaient non seulement aider le village, mais aussi renforcer leur amitié. C'est ainsi qu'elles unirent leurs forces pour affronter les défis à venir, prouvant que la magie la plus puissante réside dans la coopération et l'amitié. Dans la forêt dense et sauvage, vivait un loup solitaire nommé Lucio. Contrairement aux autres loups, Lucio n'était pas fasciné par la chasse, mais par les histoires captivantes de pirates naviguant sur les mers lointaines. Chaque nuit, alors que la lune argentée éclairait le ciel, Lucio s'allongeait sur une colline et rêvait de voies lissées, de navires puissants et d'îles au trésor. Il imaginait être le capitaine d'un navire pirate, se lançant dans des aventures épiques et accumulant d'immenses richesses. Un jour, alors que Lucio était absorbé dans ses rêveries, il rencontra une vieille chouette sage nommée Céleste. Étonné par son rêve inhabituel, Céleste lui dit « Mon jeune loup, tes rêves sont audacieux, mais pas impossibles. Même si tu es un loup de la terre, ton esprit peut te conduire vers la mer. » Inspiré par ces paroles, Lucio partit en quête pour réaliser son rêve. Il traversa de vastes étendues, traversa des rivières tumultueuses et demanda des conseils à tous ceux qu'il rencontra. Ses efforts furent récompensés lorsqu'il tomba sur un port fréquenté par des marins. C'est là qu'il rencontra Jacques, un vieux pirate au cœur d'or. Intrigué par l'histoire de Lucio, Jacques accepta de prendre le loup sous son aile. Sous la tutelle de Jacques, Lucio apprit les ficelles du métier de pirate. Il maîtrisa l'art de la navigation, de la manœuvre des canons et de la lutte à l'épée. Cependant, malgré ses compétences croissantes, Lucio n'oublia jamais ses racines de loup. Il utilisa son ouïe aiguisée pour repérer les navires à l'horizon et son instinct de prédateur pour guider les attaques. Au fil du temps, Lucio devint connu sous le nom de le loup des mers, un pirate légendaire craint pour son courage et respecté pour son intelligence. Il navigua sur les 7 mers, amassa un trésor inimaginable et vécut des aventures extraordinaires. Et pourtant, malgré toute sa richesse et sa gloire, le rêve de Lucio resta inassouvi. Il aspirait à retourner dans sa forêt natale, où il pourrait partager ses histoires avec son ancienne meute et inspirer d'autres à suivre leurs propres rêves, aussi audacieux qu'ils puissent paraître. Finalement, le jour arriva où Lucio décida de prendre sa retraite. Il rentra chez lui, chargé de trésors et de souvenirs inestimables. Il fut accueilli en héros par sa meute et raconta des histoires palpitantes de ses aventures de pirate. Et ainsi, le loup qui avait rêvé de devenir un pirate retourna dans la forêt,
un symbole de l'esprit indomptable et de la conviction que tout rêve, même le plus improbable, peut se réaliser avec courage et détermination.
Dans le jardin des rêves, où le jour se lève, deux âmes s'effleurent, comme une douce trêve. Les regards s'accrochent, timides et légers, un frisson d'étoiles, un souffle partagé. Les mots se murmurent, comme un secret d'été, des rires en cascade, des promesses à tisser. Les mains se cherchent, hésitantes, enjouées. Dans le ballet des cœurs, la danse est entamée. Les fleurs s'épanouissent, sous le ciel complice. Chaque instant s'éveille, chaque geste est délice. Les heures s'étirent, comme un fil d'or tissé. Dans l'écrin du moment, l'amour vient de naître. Les ombres s'effacent, les doutes s'évanouissent. Dans la lumière douce, les âmes s'unissent. Un parfum de promesse flotte dans l'air, l'amour naissant, fragile mais si sincère. Et dans ce doux voyage où tout semble possible, chaque regard échangé devient indicible. L'amour, comme un souffle, s'invite à nos vies, naissant dans le silence, éclatant d'harmonie.